amejawa hekima. Ni nani huyu amejawa na upole? Ni nani huyu amejawa ujasiri? Ni nani huyu amejawa fadhila? Ni Mtakatifu Teresia wa Avila. Ni nani huyu amejawa fadhila? Ni Mtakatifu Teresia wa Avila. Sote tuige mfano, sote tuige mfano, sote tuige mfano, tufike mbinguni. Sote tuige mfano, sote tuige mfano, sote tuige mfano, tufike mbinguni. Teresa wa Avila alipenda kusali, nasi sote tuige mfano, tufike mbinguni. Teresa wa Avila alikuwa mvumilivu, nasi sote tuige mfano, tufike mbinguni. Nani huyo amejawa upendo wa kweli? Ni nani huyo amejawa hekima? Ni nani huyo amejawa na upole? Ni nani huyo amejawa ujasiri? Ni nani huyo amejawa fadhila? Ni Mtakatifu Teresia wa Avila. Ni nani huyu amejawa fadhila? Ni Mtakatifu Teresia wa Avila. Sote tuige mfano, sote tuige mfano, sote tuige mfano, tufike mbinguni. Sote tuige mfano, sote tuige mfano, sote tuige mfano, tufike mbinguni. Sote tuige mfano, sote tuige mfano.